Башкортостанда халыкара бизнес аналыгы бара. ÖFK Рәсәйдең 16 төбәгенең һәм 11 сит илдең бизнес оешма вәкилләре йыелды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Рәсәй төзүчеләр клубының Башкортостан буенча идаралыгы президенты урынбасары, Опора Россия мәгать оешмаһының халыкара хезмәттәшлек комитеты итәкчесе Тимур Лукманов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Тимур Уралович, шулай да Башкортостанда ничәнче еллар рәттән бизнес аналыгы эшләп килә. Был вакыйганың гомумән ошо бизнес оешмаһы өчен, оешмалар өчен ничек баһалайһыгыз? Бик яхшы баһалайм, чөнки был офлайн очрашулар бәлки эшкуарлык өчен безнең иң мөһим урын булып тора бөтендә алып тора. Без ошо очрашуда кешеләр белән очрашабыз, сит илдән килгән дуслар, элекке партнерлар белән очрашып, bir әйтәйек, уртак bir проектлар эшләп инде. Нинди сорашулар булды әле безнең шәхсән үзегез? Әйткәндә, мин күптән bir блогерда таныштым инде, Джем Каран дигән bir төрек блогеры, төзүчеләр белән эшләй, әле Мәскәүдә яшәй. Мин күптән күрдем инде, Башкортстанда йөреп килде инде. Шуны карагам, шул ревата форумда. Һәм онлайннан таныштым. Онлайннан таныштым инде, шуны карагам форумда ревата. Килеп, хаулык сорашып, телефоннан аралаштырып инде. Шуннан бәлки ортак проектлар безнең буласак дип кешеләр белән әйтүдә, теге эшләрдә күрһәттек битендә. Миңа охшаган тематика буенча эшләп идем. Шуңа миңа кызык булды. Шуннан икенче bir кызык очрашу булды. Безнең Башкортстандың Дубайда bir вәкилебез бар, Роман Громов. Ул уга bir кеше язды. Безнең якташ инде Стерлитамакта күптән яшәгән bir Вячеслав Райфельд дигән bir эшкуар инде. Ул Америкада яшәп ата. Әлеге вакытта? Әлеге вакытта Массачусетс штатында Америкада яшәп ата инде. Уга инвесторлар кирәк, партнерлар кирәк инде. Шуга әйтте инде уга. Башкортстанга кайтам, халыкара форум буласак дип. Шуга бар. Ул Башкортстанда былай да килергә янайны, шул әйтәйек даталарга очрашабыз дип һөйләшкәндәр инде. Шуң килеп кисә монда очрашкандар Өфөлә. Роман минем белән таныштырды бит инде. Шул минем тематикага чөнки. Мин чөнки төзүчеләр белән эшләйм, инвесторлар белән эшләйм инде. Шуң Вячеслав белән әле 30 минут утырып һөйләштек, уртак инде. Фикергә туры келер, bir икенче аднала шул проект буенча беренче сорашулар эшләп инде. Уга ярдәм итәм инде. Димәк, уртак идеялар, уртак эшләр барлыкка килде инде. Чөнки әллә күпме бит инде, хәзерге вакытта интернет вакытында бит инде бөтәһе онлайн һөйләшә, очраша бит инде. Барыр офлайн очрашулар ул күпкә яхшырак. Нисек инде онлайн шул тиклем уңайлы инде. Шул коллегаларга белән аралашагыз, шул төрек коллегага менә. Барбар хәзер бит инде яһалма интеллект бар бит инде. Ул яһалма интеллект әллә күпме шул эфирдә бүтә тегене тултыра бит инде. Кеше ышанмай башлай. Тегене телефонга. Кешегә ышанмай башлай хәтта. Чөнки телефонда күрһәң бит инде, ул ысым булган микән, яһалма интеллект эшләгән микән? Барыр теге кеше, теге таныштар аша гына кеше күзгә күз карашып, шулай бит. Шунда сорашулар мөһим. Хәзер теге яңа хулыш алган дип әйтәм. Чөнки хәзер рекламаларга бит инде хактар артты. Bir клиенты алыр өчен, мәсәлән, соңгы 3 елда хакы 15-25 тапкырга арткан. Шуга кеше анда очрашып, барыр дигән әйтәр, проектлар битендә үзенә клиентлар таба, тизрәк таба. Контактлар урнаштыру, бәйләнешләр урнаштыру еңелрәк диме? Кем-кемнән нимәннән шөгыльләнә бит. Белүебезчә, был 3 көн дәвамында барган бизнес аналыгының һәр бер көне ниндидер бер темага багышланган. Кисәге көн ул хезмәт итештерүчәнлеген күтәрүне, был милли проект Россиядә тормышка ашырылган һәм уны бына ошо эшкуарлык киңлегенә күсәрелгән. Нинди инструменттар, нинди тәҗрибәләр турында һөйләшү барды? Безнең Россия буенча шундый проект бар, программа эшләй. Ул 400 миллион һум ел буенча оборот булган эшкуарлык объектларның кемдер ундай суммага эшләй икән, уларга шул производительность турында үстерү буенча әйтәйек, бушлай ярдәм күрсәтелә. Ярдәм күрсәтелә.
һеҙҙең предприятиеға специалисттар килеп ярҙам итәләр. Нисек һеҙҙең хеҙмәттәшлекте үҫтереү буйынса консультация бирәләр. Уның буйынса беҙҙең Башҡортостан яңылышмаһам 20 предприятие ул программа буйынса консультация алған инде. Башҡортостанда Башҡортостанда, хәҙер шул киңәйтәләр инде шул практиканы буйынса. Демәк, тағы ла яңы предприятиеларҙы был милли проектҡа йәлеп итергә мөмкин. Иң мөһим задача әйтәйек шул. Мөһим талаптарҙың береһе. Бына бүгенге көн ул туризмға багышланган. Бүгін туризм, иртәгә халыҡара көнө. Иртәгә халыҡара бәйләнештә туризм көнөндә ниндәй осрашыуҙар булыу? Туризм буйынса әлбиттә беҙҙең хәҙерге ваҡытта әйтәйек глэмпингтар буйынса кем нисегерәк эшләй, беҙҙең Башҡортостан битендә Рәсәй буйынса туризмды арттырыу буйынса битендә ниндәй дөрөҫ аҙымдар эшләргә кәрәк битендә. Чөнки бөтәһе беләгеҙ битендә быйыл кем әйтте беҙҙең Айола төркөмө Урал Батыр буйынса, Башҡортостан буйынса һорауҙар туризм буйынса артты. Интернетта эҙләүҙәр артты битендә. Һәм туристарҙың һаны уһыттым артты. Һәм шуны нисек дөрөҫ файҙаланырға, шулай бит? Инфраструктура булырға тейеш, юл буйынса гостиницалар һәбит кимәлдә булырға тейеш. Шул әйтәйек, беҙҙең Башҡортостан бер нисек тә Алтайҙанмы, башҡа урындарҙан, Кырымдарҙан да ҡалмаҫҡа тейеш. Сөнки беҙ мында дөрөҫ юлдар, дөрөҫ аҙымдар эшләмәһәк, туризмды йәлеп итеү һәм уларға тағы икенсе тапҡыр килеү буйынса. Әлбиттә, әгәр дә бына ошо билдәле йыр арҡаһында Башҡортостанда һайлап киләләр икән, уларҙың күңеле ҡайтмаһын, шулай бит. Башҡортостандан беренсе тапҡыр киләләр бит танышырға. Икенсе инде тәьҫораттар артынан. Тәьҫораттар буйынса. Иртәгә халыҡара килешеүҙәр буйынса эшләйҙәр. Һеҙҙең инде 1-2 осрашыуҙа булып өлгөргән. Беҙҙең тағы Төркиянан ҙур делегация килде бит инде. Кисә улар менән һөйләшеп таныштым инде. Һәм иртәгә айырым секция буласаҡ. Бында Башҡортостанда кемдәр инвестициялар эшләй, кемдәр бында партнерҙар эшләй бит инде. Мәҫәлән, Өс Фатих дигән бер инвестор бар бит инде. 3 йылға яҡын бында ни эшләй? Кран балкалар эшләй. Шул Илмир менән кисә ултырып һөйләшәбеҙ инде. Нисек хәҙер ни бит инде әйтәйек, конкуренттар Европанан китте бит инде, хәҙер Ҡытай ғына ҡалды. Шул Ҡытай менән төрөк эшҡыуар буйынса, производство буйынса сағыштырабыҙ инде. Кем һәбәтерәк эшләй, кем яҡшыраҡ эшләй, кемдер ни буйынса хаҡ менән еңә бит инде. Шул ултырып кисә һөйләшәбеҙ инде, шуны әйттем инде, бер нисә кәңәш бирҙем инде. Демәк, бына ошондай осрашыуҙар менән был әһәмиәтле. Йылда был бизнес аҙналығына йәштәрҙе йәлеп итеү бара. Үткән йыл иҫләйем, 10 класс уҡыусыларында хатта йәлеп иткәндәр ине ошо бизнес аҙналығына, тап туризм темаһына. Быйыл нисек йәштәрҙе йәлеп итәләрме? Кисә студенттар ғына күрдем, 10 класс уҡыусыларҙы күрмәнем. Бәлки ни битендә, танымаймдыр. Студенттар булған экономия факультетынан уһаттым күптә түгел ине, бәлки ҡыҙыҡтырып йәлеп итер өсөн генә, шулай бит. Шул уҡ ваҡытта бына фекерҙә әйтелгәйне, айырым эшҡыуарлыҡ факультеты, айырым бүлеге булдырыу тураһында. Нисек уйлайһығыҙ, был маҡсатҡа ярашлымы? Беҙҙең Опора Россияның Амаров Эдуард, беҙҙең вице-президент бар, Төмән өлкәһенән. Ул шул идеяның авторы. Иҡтисад факультетынан булмаһын, ул эшҡыуарлыҡ факультетынан булһын. Сөнки ул теория менән практика. Практикала башҡа дөрөҫ аҙымдар эшләргә кәрәк бит инде. Ул шул эшҡыуарлыҡ үҫтереү өсөн, әйтәйек, эшҡыуарҙар уҡытырға тейеш. Ул һөнәр булырға тейеш. Һөнәр булырға тейеш. Ул бер эшҡыуар уңышлы булһын өсөн, яңылышмаһам, бер исследование булды. 15 тапҡыр банкрот булырға тейеш. 15 тапҡыр банкрот булмайынса, эшҡыуар булып булмай. Уңышлы эшҡыуар була алмай. Тимәк, уңышҡа өлгәшер өсөн уңышлылыҡта кисерергә кәрәк килеп сыға? Уңышлылыҡ, банкротство кисерергә кәрәк. Үҙенә күрә бер мәктәп тимәк. Мәктәп, ул мәктәптә үтмәйенсә, кеше әйтәйек, көслө эшҡыуар була алмай. Уңышҡа тағы нимәләр булышлыҡ итә? Бәйләнештәр, оптимизм ҡараш һәм бер ҡасан да үткән һинең яңылыш аҙымдарға бәйләнмәҫкә, әлбиттә. Дәүләт ярҙамын тиклем
Дәүләт ярдәме ошондай форумдар эшләһә, бәйләнмәһәләр шул гына әйтер. Димәк, тагы ла бер тапкыр бына ошо форумдарның файдаһы тураһында үҙегеҙ өсөн әлеге вакытта Офлайн осрашыудар, тере осрашыудар, кеше менән кеше аралаша бит инде һәм уртак проекттар. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн һәм уңышлы көн теләйбеҙ, сөнки әле халыҡара бәйләнештәр урынлаштырыу өсөн тагы ла мөһим бер көн бар. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Опора Россия мәгълүмат оешмаһының халыкара бәйләнештәр комитеты итәкчеһе Тимур Лукманов менән һеҙгә әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.